שלום עליכם! אין דעם טאג, דעם 21סטן אקטאבער 1892, איז אינעם דארף טעלעכאוו, מינסקער גובערניע, געבוירן געווארן דער אידישער שרייבער און דראמאטורג שמואל ניסן גאדינער. אין 1908 פארט די משפחה אריבער קיין ווארשע, וואו ער מאכט די ערשטע פרואוון אין פאעזיע און פראזע, באווייזט זיינע ערשטע שאפונגען י. ל. פרצן, וועלכער דערמוטיגט אים צו שרייבן ווייטער. סוף 1912 ווערט ער גערופן אין ארמיי, דינט אויף קאווקאז און באטייליגט זיך אין די שלאכטן בעת דער ערשטער וועלט מלחמה. ער ווערט פארוואונדערט און פאלט אריין אין געפאנגענשאפט צו די עסטרייכער, אבער ס'איז אים געלינגען צו אנטלויפן פונעם לאגער קיין ווארשע און פון דארטן צוריק קיין רוסלאנד. אין 1921 ווערט גאדינער א סטודענט אינעם מאסקווער ליטערארישן אינסטיטוט. די ערשטע דערציילונג, רגעס, דרוקט ער אין דער מאסקווער צייטונג אמת. די מלחמה מאטיוון ווערט די הויפט טעמע אין זיין שאפונג. ער דריקט דערציילונגען אין שטראם, אין מינסקער שטערן, און ווערט אנערקענט ווי איינער פון די גרונטלייגערס פון דער אידישער סאוועטישער פראזע. דער קריטיקער נחום לעווין האט געשריבן וועגן זיין פראזע. ער איז נישט קיין שטייגער שרייבער. גאדינער האט זיין שרייבערישן שטאף געזוכט דער עיקר דארט וואו די קאליזיע קומט פאר אין דער אידעאלאגישער ספערע, אינעם קאמף צווישן אלטן און נייעם, אין דעם מענטשנ'ס פסיכיק. עס האבן אים גערעגט די קרעפטן פון ירידה און שוואונג פון מענטשליכן געמיט. גרויס מייסטערשאפט באווייזט גאדינער אין זיין קרוין ווערק דער מענטש מיט דער ביקס, וואו ער שילדערט די געשעענישן אין דער ערשטער וועלט מלחמה און בירגער קריג אין דער אידישער סביבה. ווען היטלער'ס ארמייען זענען אנגעפאלן אויפ'ן ראטן-פארבאנד אין יוני 1941, איז גאדינער פרייוויליג אוועק צו פארטיידיגן מאסקווע. ער איז אומגעקומען אין 1942.